Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай хӀокхул хьалха Османский архивехь болх бечу заманехь иштта цхьацца синкъоме документаш гочдеш, муха эр дара, царех лаьцна цхьацца видеош йохуш хӀумаш лелайра вай. Делахь бакъдерг дийцича, хӀокху тӀаьхьарчу заманехь архивехь болх база а дика хилар. ХӀинца юха а цхьацца белхаш деш хӀокху архив чохь. 1821-чу шарахь нохчаша Османский импери коьртахь волу шолгӀа Махьмудега яздина долу кехатан гочдина долу хьал ду хӀара. ХӀунда аьлча и кехат ша Ӏарбо маттахь яздина хилла, кхуза Истамбуле хьакхаьччул тӀаьхьа, и кехат тохьуш верг схьакхаьччул тӀаьхьа, паччахьан тӀедахьа турко маттана гочдина цара. Осул суна карийна дац оцу кехатан, осул Ӏарбо маттахь дерг суна карийна дац, амма цуьнан перевод ю-кх вай карахь ерг, доцца аьлча. ХӀара кехат муха ду хьуна аьлча, хӀунда боккху тӀехь гуш дерш Ӏарбой элпаш далахь а, хӀара хьалхалера турко мотт бу хӀара, шира турко мотт бу хӀара, османский мотт бу. Цара Ӏарбой элпаш леладеш хилла, амма хӀара хьагу, и вуьшта ша мотт турко мотт бу, Ӏарбо мотт бац. ТӀаккха кхузахь муха ду хьуна аьлча, хӀоккхахь гой шуна, Шевкетлу, кераметлу, мехабетлу, кудретлу, велию ниъметим, эфендим аьлла долу хӀара вступление эр ду-кх вай, хӀара коьрта дош дӀадаьллачул тӀаьхьа хӀоккхара дӀадолалуша паччахьега яздина долу кехат. А хӀокху лакха тӀехь долу хӀокхунах Хатты Хумаюн олу. Хатты Хумаюн бохург паччахьийн куьйга йоза бохург ду. ХӀара оцу кехатанна комментарий еш паччахьо ша яздина йоза ду хӀара лакхахь дерг. Шуна ма-гарра, лахахь долчунна кеп жимма кхечу тайпа ю, хӀунда аьлча хӀара яздинарг паччахь ву, хӀара бухахь хӀара и даийтина, нохчаша даийтина долу кехат Ӏарбо маттара гочдинчара, церан йоза кхечу тайпана ду. Ала гӀертарг хӀун ду хьуна аьлча, цу хенахь Нохчийчохь ГӀеза-Мохьмад бохуш цхьамма даийтина ду хӀара, чечен хьакими, Нохчийчохь волу, ну, хьакими аьлча хьаким, ГӀеза-Мохьмад, нохчий ГӀеза-Мохьмад бохуш, цо даийтина хилла хӀара кехат паччахьега. И дохьуш веанчунна а цӀе йолуш ю. Вай ма-аллара, 1821-чу шарахь яздина ду хӀара кехат, тӀаккха юха оцу кехат тӀехь ГӀеза-Мохьмадо паччахьегара инженерш бахкийта аьлла, инженерш аша Стамбулера бахкийча, шайн кхузахь шорта лаьмнашкахь, лаьмнаш бухахь эчиг дар, кхийолу материалш яр, тӀаккха уьш леладан хуур долуш, царех топ а, тӀаккха герз а дан хуур долуш, и схьадаккха хуур долуш, иштта оцу хӀуманна кхетам болуш нах аша бахкийча, тхуна доккха гӀо-накъосталла хуьлу аьлла яздина кехат ду хӀара. Ала гӀертарг хӀоккхахь хӀун ду хьуна аьлча, юха комментарий еш паччахьо боху шена и хьадеш, вай-м доцца дийций. Benim vezirim, сан везир, işbu takririn ve şakkında mezkur manzur ve ma'lumu humayunum olmuştur. ХӀара схьадуьйцуш долу хӀуманах ша кхетта хьуна, бӀаьрга а тоьхна хьуна. Çünkü bu Çeçen ahalisi riyanet ve salabet ashabındandır. ХӀунда аьлча и нохчий чӀогӀа доьналла долуш, тӀаккха онда къам ду хьуна, салабат Ӏарбо мотт хуучунна хуур ду, муха эр ду, онда бохург ду иза. ЧӀогӀа цхьа буьрса онда къам ду шуна иза. Öyle olduklarından, уьш иштта хиларна, mümkünül husul, далучу барамехь, istid'alarının tanzimine bakılmak, цара бохуш долу хӀума меттахӀоттадан лазымдыр, вайна тӀехь ду шуна. Bil-müzakere ve tensib ve tekriri kesiri beyan ve istindad olduğu vecihle, царна луучу кепара, icrasına iptidar olunsun. Царна луучу кепара вовшийн дага а довлуш, и гӀуллакх чекхдоккхийла аша аьлла, паччахьо комментарий йина нохчаша даийтина долу кехатан. ЧӀогӀа интересный документ ду бакъдерг дийцича. ТӀаккха хӀоккхахь гой шуна. Çünkü bu Çeçen ahalisi, хӀунда аьлча и нохчий, riyanet ve salabet ehlindendir. ЧӀогӀа цхьа онда буьрса къам ду шуна иза. Уьш иштта хиларна, цара бохург чекхдаккхалаш аьлла, паччахьо ша оцу документан комментарий йина. Иштта хьал дуккха а документаш ду Османский архивехь. ТӀаккха хӀокхунна проблема хӀун ю хьуна аьлча, хьалхалера турко мотт хууш, оцу маттахь еша хууш берш чӀогӀа кӀезиг бу. Ну, вай Кавказехь. эр ду-кх вай. Иштта хилар бахьана долуш, хӀара документаш оцу архивашкахь Ӏохкуш ду.